sekarang gua mau live stream ya. Sih gua udah lama sudah bikin konten. Sini hujan mulu cuy. Oke, jangan berlama-lama lagi. Langsung saja kita main-main. Ini udah 1 bulan sih gua nggak open. Sorry ya, karena udah lama nggak upload. Baru jam 7 cuy. Ini juga gua live masih cantik, tapi sorry ya, suara ojeknya nggak kedengeran cuy, soalnya gua lagi di ruang tamu cuy. Maxnya bol cuy, maxnya bol itu suruh kocak. Tuh like ini dong, tukan. Hei. Sini kocak. Nggak batuk cuy. Sorry ya cuy, kalau ini berakhir gua juga mau kirim live deh, video live. Selamat ya. Tapi yang kalau mau edit itu bisa sih.